Asa hukukaha milyo ulaw namion di baga sadda milo holong di baga satikon namaro nami asa tuak katikin ro Arya kesudahan nami dapat kami nauli asa mermula mon ulaw namion mula dinadinggan mula di kapar korasan mula di habistaran mula ni kapanamotan tuak kadikro bayan maju amang godang mula-mulai. Mau dia jema di nama lo nami amar mula-mula ho anggia maju mula nauli mula nadinggan jalon nami tuak katik kenengro asamar sobba juhami tu amat teri bata terdungu bima tuak ka hobbar hutan nami nang jumuluman tu hutan nami asamar sobba juhami tu teri bata bay maju amang godang sobbai. Mau lihat di mana-mana nami, anggia maju tuli tangga tuhat tak sobat nami, meredup di mana satu tong tuak katikin roda bertabi kata ulim lagi. Asa mangalia maju tu eleh nami jo asa dia tuhat tak, seluruh nau bagi rohan nami, bayi maju godang nau bagi di sama dia kami di bagian tiga.
karas di pakai dia tu ni. Jadi mau dia mak di tuata tapa sahat di berstikion. Anga mangadia behita age batutu mangadi aka pasaria mani aka samautan lumo mahai pasun pasaria tu kita karta kengro. Jadi boha di bulan iha suhuton. Jadi mau dia mak alaun nama gondang iha suhuton asa marebas jenna kaya nakodo aka paromen popuna sudi bama musik ebas-ebasi. Tulu hari nai. Jadi baru dia aja mak kurasa ebas-ebasi asa totong boi temare ebas-ebas tu katik keneng rok. Kurasa mulu dia carata hitam na sabuna hasutun kurasa nga selesai. Jadi ada di sana tutok mereka meyaki anak konami. Molo petungan non istilahnya berlaju ke acara boha di ruamu ke ibu tonami hilanami selupna bah di somma upasatan madua musunari acara buktima. Je butido kamu kau ulah nami masuk nami tinggal mamu marbaris
Sa rohami kagilang nasong dia pe sebanami tua muna sa rojo. Tersorot tulang namin sa loob na. Berhumer kami sonari tang haru puas depe hamu dia carani na tulangon. Di harami jolo marsisu ke joham nak kena haramarang ginya. Tasori ma pagiram nam tulang. Jadi mau lihat mak, nauli matutuluk na din gani paniremune akka bereku. Nakin ba tong tutu sibatan na rong na hurang mang naka palaksanan ni ulau ni. Ada mau lihat mak, doron namin di berbagi tuh kamu, woi na tutuk kamu mengotok kami, hami akka hula muna. Ada di bagasa tikion. Totong dulu honokku dihitak kana marhamaranggi akasi pasingok mangnap kapuran nauli tung nasumad asa totok kita tutut wakati kinengro molo tungarong akan nahurang nahurang paham di pakatayo mangna di padohan asa masal puak kita yak kana humurang asa totok kita masih siukan meniup akan nauli mahita tu dulu non meniup akan nadengkan alani nauli do naringgan do padohan ni berei sadok manang nako hape tapangido humagondang tatu permusik tu nama rota asa tong hita akan nama harangi masih siuga songni masih rok tuamna jadi mau lihat jemari permusik nami ala songoni do ditordingnya kaulau non mang nahurang malo menang rata di permusik nami ban majo godang siu-siui asa masih siuak kami akan nama marangi.
ate Pak soon hatak kunak kindo dihitakan namar-hamarang ibita nga masisiukan. Ang gia matutubol tungarong kana humurang masih salpua may tadi juga iki saya akan ading ke mata paria 72 non. Jadi kurasa son hatak kunaki dia mau ke anak konami bahwa rasa hupasata mima partikian tuam. Jadi butima tuita kanggitku kay botokku sa rohita manoba kaulah-ulah tahun nang sosok dia pe tatabain manbar pa holat tangan marsoba pe tuita tulolo tahun sa siu kaulah tahun sanggiat tabo paso-paso ita tuka tuluan dari arion soni manang kaulah-ulah tahun soni man sakita sa luna amang proposi nami kamu jauh perbusin namin sa sopa-sopahan so ula-ula namin.
matulang na buhay batok pahami. Songon sebali nami berada pagkabagkatulong nami sa lubna. Asa, tatabi ko kamu tong tuar ka na magyur. Hami sa lubna ka bere muna lamtipas na kami tuari ak ka na magyur. Songon hatani na betul masulun nami tuhan bagkatulang. Bagot na berhal turo di robian. Horas mahami na majalo. Horas mahamu na majalo. Songon lima hami na mangalian. Jadi mau lihat ya mak, akabere yakahela di bagas setikion totok widahami di lasni rohamuna do di babai namuna. Hata di nama dua merdok di hutur dakadaka merdewa ni bengibing. Manot terhami akahula-hula muna mar-mari di kamu tangan nabi do heping. Alania kerajaan yang buru helak saya luhuk do kapau puku do ibe bereku. Oh lo tulah. Anggi ama totong ditangi tuata. Bagi don nami akahula-hula muna saya luhuk na tuak katikining ro. Asa totong ita baitu hatta dihamuna akadani pasamutan. Aluwi mabikiran do rohana suman tuak katikining ro. Iya betul tulah. Asa totong bui. Usagap ujagar seni hami benom muna kahami hula-hula muna. Alani bapo sama roha muna akawireh do helas saya luhukna. Saya tak bendi tu hatta madihamuna. Akka dari ni pasu-pasu, dari ni kapasamutan hahi pason. Dok tu pikiran akan atama si pikiran muna tu akka tikin engro. Ada ni song nata ni nama tu nama dokon, bagot nama harto ni kata di rubian. Horas mahame kasih hula-hula muna nama jaro. Saya tu hipas nama hamun saluhuk na akka helakku nama ngalian. Bodi mak. Jadi, kurasa ya kayak nama percamparan nama. Ay sono tulah. Ay sebe muna ro hay betong. Maksud tu dangi maksud saya blok kon. Aba nok peta badalan. Oh lai. Ay muna terus saya hato anu selikaran nak. Jadi mau dah mak. Jadi asa barbar sita. Asa bersini. Jadi budi menghemat waktu. Mulus dia kita berduru nanon walu orina tak siru. Ay asa kono tulah nang masalah. Kita harus hutan lebih sadar. Ay tu maksud tu. Jadi mau lope. Dia iba sasanon, sarasanangan gusti mahami sikop. Sadok dia muna. Oh iya betul. Permusik nami. Asau sabi hami joya lakon nami. Baik kau dak sabi.
saudi pada karajani awang buruh akai helak ku selukna tungsong nipe sabi sebu anggia madutu manabiak kanaulit manabiak kapasamotan manabiak habis tarani dia munaka helanami naksungi kapopunami ro berenami di bastion alangasikop hami akan namar hula-hula barboru huhuk majar wa kaparjabaran nahobar asatinahu men tiu minat panguhatan do mas tiu las paduma nang hasahatan.